Horas madihamua manami dohot inanami nani haholongan itu hatta Yesus Kristus. Pajupang musehita marhite sada program ima sulu-sulu do hatam. Na pinatupani Gospel Light for Indonesia ia awsa diri evangelis Simajutak. Songon nagabirenunga dihita di bagasan sadariona manginang ima nanienet sian buku Rom bidu onom ayat onom dohot ayat 10 sada. Sonom mahatanya debatawa. Aita botodo nunga tarsilang hadiriota naburuk rapon ibana asa pinasohot daging perdosaun. Asa unang behita mengadop di dosa. Sumatu sima rajumihamu dirimuna songon naung mati di dosai alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Jala songo tema ni renungata ima mate maradopon dosa. Atar songo dia do lapatan nyona manginang mate maradopon dosa. Molo nunga tajahan nakingan di ayat onom aita botodo nunga tarsilang hadiriota naburuk rapon ibana asa pinasohot daging perdosaun asa unang behita mangadup di dosa. Dihamu amanami dohot inanami tikki porsea sada-sada halak tu Yesus Kristus dang topu itormitop sifat ni hadosauni. Dang na topu itormago sifat ni hadosauni. Alai dang margugube sifat ni hadosauni. Adong dope alai dang margugu. Jadi tiki porsia sada-sada halak tu Yesus Kristus. Adong ma di ibana tutu gugu nasian Yesus Kristus si alani ido didok akan nong porsia tu Yesus Kristus. Porsia di hama mati ni Yesus Kristus. Porsia matutu ibana naung mati tu dirina tersilang rapon Yesus Kristus. Jala diha porsiai ibana Yesus Kristus naung mula mangulu. Na mangulu mamusitutu ibana. Mangulu di debata. Dang be di dirina. Alani ia manginang songo dia 10 sara naking mardokon sumatusima rajumihamu dirimuna songon nong mate di dosai alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Jadi molo hubain masongon sada ilustrasi molo hudok majonwaeng alara somal do makontrak molo di kontrak kami masada-sada jabu totu adong makewajiban manggarar sewa manang per bulan manang per tahun. Dungi muse adong mamuse si gararon na asing siani ima songon manggarar aik, manggarar listrik, manggarar uang kebersihan, jalaon ikon gararo doon. Jadi misalnya majo molo di gadis ido somang manang napunasa kontrakani jebu nata ingani tu sada-sada halak amat tanah asing totu napunasa jebuon wain dang be amat tanah perjuluon nga amat ta na asing nakingan nga amat tanah padua unon. Jadi molor misalna Roma amat tanah perjului madok tu hita iya donang dia gar ni sewa ni jabum dia uang listrikmu tanggal nasaon ikong gararommu moloninna totu dangbe uluatta na pinangidonay molo dido ibana gar sewa ni jabum tua uninna totu ngabui do honotta aidang hobi amang napunasa jabuon nuaing si gararokku sewa ni jabuon tua mata si adonang do ima amata na paduaon nakingan.
Suang songonima amang inang, di bagasan ngoluni ha Kristenota, di bagasan partodiota, molo hadiriota na buruki, nunga tersilang, nunga mate, huaso ni dosai dangadongbe, alani ia manginang, sasi tongna, boy do hita mangulu di bagasan hasitongan, boy do hita mangulu di bagasan hatigoran, boy do hita mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Songon natar surat di bagasan ayat 10 sadai. Dang na dosai na margogo manang marhuaso alay na tatutud dolomotta jara taleho madirita lao mangului dosai jaradang mangului debata. Songon kontrakani nakian. Molo di dokon amatta na parjolo dia wang sewam ninna toto dang perlu gararota tu amatta na parjolo nakian. Tu amatta na padua hunido. Jadi amanginang ingot tamoma. Dang margugu be anggo dosa. Dang pangarup tu dosa behita. Dang be hatuban ni dosa hita. Lau mangulahon akka sugu ni rohani debata. Alai siula lomo ni rohani debata mahita. Di bagasan Kristus Yesus. Mate maradup dosa. Jala suku-suku tu hitan wae ngamanginang. Nunga toho tahaposi Yesus Kristus. Nang mati di hau pinarsilangi. Karar dosa doho pangalasatai. Jalan nang mula mangulu di hari patuluhon. Nunga di patalu bihuaso ni dosai. Amang inang sai de batama mangurupi hita lau mangului ibana. Amin.